Etty Hillesum a écrit Une vie bouleversée. Je me sens dépositaire d'un précieux fragment de vie, avec toutes les responsabilités que cela implique. Je me sens responsable du sentiment grand et beau que la vie m'inspire, et j'ai le devoir d'essayer de le transporter intact à travers cette époque pour atteindre des jours meilleurs. C'est la seule chose qui compte. J'en suis perpétuellement consciente. Dans le grand jardin, tu me donnes la main. Combien de temps encore, combien? Sur la grande route, je regarde loin. Qui sait combien de chemins m'attendent encore, combien? Mes parents qui m'embrassent si bien. Combien de baisers encore, combien? Des poèmes par centaines, une amie me donne à lire. Combien de ses chagrins, de ses espoirs, de ses désirs? Combien? La vie est si simple quand on ne compte pas. Mais toujours en question, combien encore de pas pour avancer en vérité et en amour? Combien de temps encore avant le grand parcours, la grande traversée, le grand saut, le grand frisson qui nous fera tout donner? Quand j'arrêterai de demander combien? Combien de vent, combien d'oiseaux, combien de vilains et de beaux, combien de sang bouillonnant sous ma peau, combien d'eau, combien de pluie, combien de oui, combien de paradis, combien de défis, combien de temps en vain, combien de temps en plus, combien de bus, combien d'attentes, combien je tente, le tout pour le tout, combien d'heures je vais prier, à genoux, pour qu'elle reste avec moi, ma joie. Car ma joie est si forte et si grande que je ne peux la contenir. Vois-tu, qui sait si je la lâche où elle va s'enfuir? Rien à voir. Masaoka Shiki, un lit de malade, ses pieds de long. Ces derniers temps, prendre de la morphine puis dessiner sur le vif est mon plus grand plaisir. Aujourd'hui, comme d'habitude, il pleut et ma tête est extrêmement embrumée. J'ai pris de la morphine ce matin et j'ai peint des astères de Chine. La première tentative fut un échec retentissant, mais la seconde fleur n'était pas trop mal, ce qui m'a rempli de bonheur. L'après-midi, mon cerveau est devenu de plus en plus confus, à un degré insupportable, et j'ai fini par pleurer et hurler de douleur. D'après la règle qui dit qu'il faut attendre 8 heures entre 2 prises de médicaments, il était un peu tôt pour en reprendre, mais à cause de la souffrance, j'ai pris ma deuxième dose de morphine vers 3h30. L'envie m'est revenue de saisir le pinceau et j'ai peint des hémérocales, des Wasuregusa, pas des Kenzo. C'est une plante qui éclot d'un coup, sans feuilles, comme les licorices, et qui donne 6 fleurs, toutes serrées par tiges, qui ressemblent à celles des lys. Je les ai peintes d'un seul élan. Mais l'échec était si patent que j'ai effacé tout cela, quitte à déchirer le papier en 1000 morceaux, et je ne suis pas parvenue à mes fins. Comme j'étais en rogne, j'ai dessiné un œillet de Chine. Ce n'était pas terrible. Quoi qu'il en soit, je suis heureux de voir mon carnet de fleurs se remplir ainsi peu à peu. Écrit le 4 août. Vous n'aurez pas ma voix. Vous n'aurez pas mon cœur. Vous n'aurez pas mes pensées. Vous n'aurez pas mes espoirs. Vous n'aurez même pas ma rancœur. Vous, de rêves les escamoteurs, les tranchants, les boulimiques de la critique, les venins, les piques, les chants pleins d'un sentiment, le regard qui parle et qui ment, les sourires tordus, les langues aiguisées, les dents pointues, crochues et les croche-pieds. Je trempe pas de ce jeu-là, je suis pas de ces gens-là, je suis pas tes pas, je suis de l'autre côté de... Pardon. Je suis de l'autre côté de la rue, si c'est là où le soleil brille, je me rue. Écoute pas, mes mots pourraient griller tes neurones et tout pourrait partir en vrille.
Si c'est faiblesse de chercher la vérité, j'aime être faible. Si c'est bassesse de vouloir l'honnêteté, j'aime être basse. Parle pas si t'as à médire. Va pas le prendre mal, mais je commence à te maudire. Vous, les escamoteurs de rêves, fiefés menteurs, aux sourires, aux amers, chansons dans le dos, fiel et autres fruits pourris, si t'as de la bave dans les dents, mieux vaut la fermer, et puis souris. Mais la ronde continue de tourner, vos paroles s'immiscent dans l'air calfeutré, ça pue, ça hurle, ça sent le cramer, je voudrais ouvrir la porte, tu vois, pour apporter de l'air frais, quitte à vous faire peur, pour vous faire taire. Vous n'aurez pas ma voix, vous n'aurez pas mon cœur, vous n'aurez pas mes pensées, vous n'aurez pas mes espoirs, vous n'aurez même pas ma rancœur. Vous, de rêves les escamoteurs, les tranchants, les boulimiques de la critique, les venins, les pics, les chants pleins d'assentiment, le regard qui parle et qui ment, les sourires tordus, les langues aiguisées, les dents pointues, crochues, les croche-pieds, je trempe pas dans ce jeu-là, je suis pas de ces gens-là, je suis pas tes pas, je suis de l'autre côté de la rue, si c'est là où le soleil brille, je me rue. Écoute pas, mes mots pourraient griller tes neurones et tout pourrait partir en vrille. Santiago, Amigorena, mes derniers mots. Oui, le monde est magnifique. Oui, l'univers tout entier est un hymne à la joie. Oui, nous n'avons été que cela. Printemps, été, automne, hiver, printemps. Je me suis régalée de terre pour nourrir les fleurs de mon sourire et régaler mon être. La sève est montée en mes bras, m'a fait battre dans le trouble. Le bûcheron est venu murmurer des couplets à mon oreille. Il parlait de mon bois, marquant mon front d'une peinture de ciel. La chaleur sous le cou, la scie sauteuse m'a sauté en plein cœur, m'a mis au courant sur mon heure, m'a décalé mes entrailles. Je suis un arbre qui tombe. Je suis un arbre mort. Je suis un tronc, mouillé de ronces. Un écrasé, un déchaussé sans échasse, un écharpé sans écharpe. L'ouverture de mes mains a découvert une trappe secrète, un jalon plein de lumière. Les branches repoussaient déjà en la nuit. La clarification m'a redonné envie de grandir. J'ai sué de sève malodorante, redonné de l'ouvrage à mes bras retrouvés, crié avec aigreur, mais poussé par quelque chose que je ne saurais dire. L'accueil de quelques bêtes pour y nidifier d'amour, pour y connaître une croissance enfantine, la régalade des oiseaux chanteurs sous la poitrine. Je suis un arbre vivant. Je suis un arbre tendre. Des nids se sont levés en moi, m'ont tenu une compagnie sereine. Je suis un arbre qui déborde de vie, qui éclate de vie, qui explose de vie, étalant sa semence jaillissante, flirtant avec le vent et ce qui fait le vent. Je suis un arbre tendre. Je suis un arbre qui aime. Animée depuis peu par cette autre nouvelle terre, découverte enfin d'une vie belle et qui pousse. Fini les tours de rein à regarder la rive, les exactions commises en travers, la gorge prise comme un étau au parfum de change. J'ai crié, j'enracine mes espoirs pour voir les fruits tendres, leurs bras ainsi levés, toucher ce ciel sensible. Si tout vibre, si tout brille, non plus par ces désirs futiles, ni par les frissons adolescents, c'est la rue d'un autre ton, d'une autre cavalcade. Ni rien, ni personne empêchant ça tendre, si tendre les bras, détendre mon pas, plus bombé, plus frictionné, plus fermé, mais ouvert. Quoi je vais? Ça sent si bon, bon sucré, les années pour de rien, à trouver le vrai, sans plus errer dans les rues fantômes. J'ai crié, à plein poumon, petit cœur. L'air de rien a bien grandi, dis-moi si, oui, c'est pour de vrai. Est-ce vrai qu'a cessé la grande folie du monde, de mes frayeurs immondes? J'aurais pondé comme des œufs, je cassais.
terrible bruit que ma carcasse faisait en tombant, assise sur moi-même comme un sac, me sacant, me chassant et voulant tout cesser, pour des raisons si obscures, cure sans jouvence, à travers quoi je regardais les remparts défensifs, les brigades de nuit en uniforme futile, fusils à haut de forme, grand format dans le désordre de pas à pas grand-chose, Siffrit, vole l'oiseau sans plume entre les remparts, fuis, j'ai fui, comme une fumée, volatilisée, en écrivant, pour de vraiment, sans mentir, sans maudire, ni rien, ni personne, empêchant s'attendre, si tendre les bras, détendre mon pas, plus bombé, plus frictionné, plus fermé, mais ouvert quoi je vais.